Tibo tu dah. Mungkin ko macam bantuak ladiang yang mambayar, Bang. Tajam lah. Hah? Berarti ko memang ko ladiang, ya? Darahnyo di bahunyo ko tadi ya, talintasnyo. Ini pisaunyo, pakai pisau tu. Pisau apak tu, Dok. Pisau tu, John, Kang. Pisau tadi tu, mah. Itu lah pisau, ya. Tadi kan tu lah, tu kan pisau tu. Dia pakai pisau tadi. Nah, nah, nah. Baiklah, janji, emang, tapi tanya mana dia, mah? Bos lu. Dari mana, Pak, ya? Iya, iya, Pak.